Pusukan kabikulan, bubungakan paghingowa, kita magkaiba, sarong hawak ni Kristo. Simbahan na sinodal an mautangon yan, boses kan lambang saro sa tong himateon, mayoning pag-asenso kung kita nagsusolo-solo, gabos magmaigo, sararo kita ki Kristo, gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon, gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon. Lakaw kita, iharubay ta, an marhay na bareta, katotohan pagkamuot, asin an hustisya. Ingatanan kapalibutan, mga dukha asing maluya, mga tulay sa tong itutugdo, sa pagkamuot ni Kristo. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon, gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon. O Inang Peña Francia, giyahan mo kami sa samong paglakaw sa dalaning buhay. Ika-ina ning gabos para sa gabos, itago mo ang puso mi sa puso ni Kristo. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon, gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon. Pitong pulo may 5 taon sa tong ginigirumdum, gikan sa enot na banhi, simbahan kan Caceres, sa puso kan kabikulan, bubungakan paghingowa, kita magkaiba, sarong hawak ni Kristo. Simbahan na sinodal an mautangon yan, boses kan lambang saro sa tong himateon, mayoning pag-asenso kung kita nagsusolo-solo, gabos magmaigo, sararo kita ki Kristo. Gabos kaayon,
gabos may gibuhon, saro kitang hawat, saro sa tong misyon, gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon. Lakaw kita, iharubay ta, anmarhay na bareta, katotohan, pagkamuot, asin ang hustisya. Ingatanan, kapalibutan, mga dukha asing maluya, mga tulay sa tong itutugdo, sa pagkamuot ni Kristo. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon, gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon. O inang Peña Francia, giyahan mo kami sa samong paglakaw sa dalaning buhay. Ika-ina ning gabos para sa gabos, itago mo ang puso mi sa puso ni Kristo. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon, gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon. Another mass intention, thanksgiving, petition for all the thanksgiving for all the blessing for the soul of Magdalena Virgilio Cirillo, offered by Gemma Apostolero and family. For the soul of Ernesto Jr., Ramon Corazon, and all souls in purgatory, and thanksgiving offered by Haliores family. Yun po. Another mass intention, thanksgiving offered by Ruth de los Santos. For the soul of Illuminada Francis
Alfonsa, and all souls and faithful departed offered by Gonzales family. Yun na po. Thanksgiving for all the blessings, petition for good health for the soul of Asuncion Pascual, Mark Joseph, Fermina, and for all souls offered by Telma Miravalles and family. For the soul of Rufino Jr., offered by Ana Francia de los Santos and family. Girumdom, ikan sa enot na banhi, simbahan kan kases. Sa puso kan kabikulan, bunga kan paghingoa, ita magkairiba, sarong hawak ni Kristo. Simbahan na sinodal an mautangon yan, boses kan lambang saro sa tong himate. Another mass intention, birthday blessing offered by MJ Soriano. Thanksgiving for our blessings in good health offered by Ruby family.
Diyos marina agapo sa tuya agabos. Ngunit puli ka na sa ika-18 Domingo sa ordinaryo na taon. Ang tema, ang pagsimba sa pangailangan natin. Ang pagsimba sa liturhiya sa tuyang pagsisimba, nagpapahayag ng Diyos pinasimba sa pangailangan natin. Alagad ang pagsimba ng hindi niya, kanalin madara ang nabos tunay na pagtulong sa iyo. Isinasao ng Diyos ang pangailangan sa tuyang hawa, kung namin ang kawan ng kagulang na nagad, ng Diyos ang pangailangan sa tuyang hawa. Matingin na po ang Diyos sa pagpunan ng mga Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa itong mga kasalan, tangali magkanag itang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamuhan, asin sa ito mga tugang, na nagkasala ko ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya ako nang ngajikit Santa Maria, dani na Virgen, sa gabos na Angeles Sin Santos, asin sa ito mga tugang, na ko ipamibi sa kagurahan ng Diyos. Mahirat malagos sa ang Diyos na makakamuhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darang kita sa buhay na dahil kasagkoran. Amen. Kalurangan, mahera ka. Kalurangan, mahera ka.
asin sa dagat katulinongan sa mga taong marahayan buo. Inoong miika, rinurokyaw miika, sinasamba miika, pinapamuraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, haleng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aking ka naman. Di ka na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Di ka na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang sa mo pagkimaheran. Di ka na nagtutukaw sa to ka naman, kahiraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urot kahalanggaw. Heso Kristong kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ka Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Ama nindanay nakarahayan, sa mong ginikanan asindalan, magrani ka sa mo asin himatea an pamibi kan gabos na nag-uumaw sa imo, patawada ang samong mga kasalan, asin ibalik mo sa mo ang buhay. Ampo na kami kan danay mong pagkamuot. Inihinahagad mi, huli kay Jesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin naghahade, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paginanyo kan liturhiya kang tataramon. Kita minadulok sa Diyos para sa tuyang pangangaipo. Lugod ang pangangaipo iyo ang maging paagi, tanganing magdanay kita sa paghimati asin pagsaksi kan sa tuyang tataramon. Hinanyo po nyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaias, ini ang sinabi nin kagurangnan. An napapaha madulok sa tubig, asin ang dainin kwarta, madya, ako asin kakana ang tinapay. Madya, mag-inom ka mo nin arak asin gatas, daing bayad. Tadaw ta sa indong kwarta sa indong ginagasto, sa bagay na bakong tinapay, asin ang sa indong kapagalan, ipinapanunggod nindo sa bagay na dais sa indo makakabasog. Hinanyugan nindo ako, asin magkakan kamo kung ano an marahay, asin magpakabasog kamo sa taba. Maghimati kamo, asin dumulo kamo sako. Bagdangog kamo, tanganing mabuhay ang sa indong kalag. Babaguhon ko ang sakong daing sagod na tipan, ang mga karahayan na itinatuga ki David. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Pinapakakan kita kan kamot nin kagurangnan. Itinataon niya sa to ang gabustang kaipuhan. Pinapakakan kita ng kamot ng kang kagurangnan. Pinapakan kita sa gabos ng mga banwa kaipuhan. Ang kagurangnan, maugayon asin maherakon, maluya sa pag-anggot, mayaman sa pagkahera. Ang kagurangnan marahayon para sa gabos, ang sa iyang pagkaherak, yaon sa gabos niyang nilalang. Pinapakakan kita kan kamot nin kagurangnan, itinatao sa to ang gabos ng kaipuhan. Ang mga mata nin gabos nakatingkalag sa imo, asin tinatawan mo sinda nin kakanod sa kapanahonan.
Binubuka mo sa imong kamot, asin ang gabos na nilalang sa imong pinapano ning bendisyon. Pinapakakang kita kan kamot nin kagurangnan, tinatao sa to, ang gabos niyang kaipuhan. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang tugod, asin mahiharakon sa gabos niyang isip. Ang kagurangnan haranis sa gabos na minaapod sa iya, sa gabos na tunay na minaapod sa iya. Pinapakakang kita kan kamot nin kagurangnan, itinatao sa to, ang gabos niyang kaipuhan. Kita daing papabayaan kan Diyos, mantang kita ngunyaon sa kadipisilan, kung kita mabubuhay na sa pagkamot. Hinandyog po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Si Isay ang makakasuhay sa to sa pagkamot ni Kristo. Ang kahaditan o kahorasaan, ang pagpasakit o kagutuman, ang kadaihan o pag-alaman o ang minasbat. Dai ang gabos na ini madadaog tahuli ki Kristo na namuot sa to. Huli ta ako naniniwala na ni ang kagadanan, ni ang buhay, ni ang mga angheles, ni ang mga prinsipado, ni ang mga bagay ngunyan, ni ang mga mabuot, ni ang kapangyarihan, ang kalangkawan, ang kararoman, ni anuman sa bilog na lilalang makakasuhay sa to sa pagkamuot ng Diyos na iyaon kay Jesucristo na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan ini naisihan ni Jesus, naghali siya duman, nagsakay pasiring sa sarong lugar na matuninong, naaraman kan mga tao asin hinanap siya. Nagralakaw hali sa mga banwa, asin pagduong nahiling ni Jesus ang kadakol na mga tao, naherak sa inda asin binulong ang mga mayhelang. Pagkahapon nagdulok sa iyan mga disipulos asin nagsabi, yaon kita sa lugar na kadlagan asin sulnop na ang aldaw. Papulian ang mga tao tanganing duman sa mga banwa makabakal sinda nin kakanon. Sinimbag sinda ni Jesus, day kay puha na sinda magduman, pakakananin do sinda. Ang mga disipulo nagsabi, anyaon digdi 5 sanang tinapay asin 2 sira. Sinabihan niya sinda, darahanin do sako. Pinatukaw ang mga tao sa duot, kinuhaan 5 tinapay asin 2 sira. Nagtingkalag sa langit asin nagpasalamat, binaak ang mga tinapay asin itinao sa mga disipulos, dangan itinao kan mga disipulos sa mga tao. Gabos nagkarakan asin nagkabarasog, tinipon ang mga natada asin napano
kag duwang basket. 5,000 ang nagkakan, day kabilang ang mga babae asin aki. Marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Yan na po kita sa ika 18 Domingo kan ordinaryong panahon asin ang ebanghelyo niya tungo niya mga tugang Ginoo sa ika 14 kapitulo kan ebanghelyo ni San Mateo. Kan sarong aldaw, siguro mga 4 days ago, mientras kami naggagasolina sa sarong gas station, may nagdulog sa kuya na sarong ina may kargang aki. Sir, palimos man ngaya gutom na ang sa kuyang aki. Nagdukot ako, may igwa kong coins, tinao ko. Pagtalikod ko, may nagtitikil sa likod ko. Sir, ako man ngaya gutom man ang sa kuyang aki. May aki man. Dukot gira ko sa imong nabulsa, igwa pang coins. Tinao ko. Pagkiling ko, nagdudulok naman sa saro, Sir, gutom ngayon sa kuyang aki. Gabos igwang aki. Maana akong maitatao. Maana, ubos na. Sabi ko, tinao ko na niya ako duman. Sige na nga ya, Sir. May naghinging sa kuya, mga badyaw ngaya yan. Mga badyaw. Pero, bako sa naman badyaw ang nakikilimos? Maski ba kung badyaw, nakikilimos? Ano talabi-labing, grabe ang nagugutom. Ano ta, grabe ang pagtios. Ang nakikilimos ta nagugutom, siyempre. Ano ta, grabe ang gutom. Sa totoo lang mga tugang, ang Pilipinas mayamano na maray. Mayamano ang Pilipinas. Tinawang kita ning biyaya kang mahal na Diyos ning mayamano na natural resources. Igwa kitang dagat, mga dagat, igwa kitang mga kabundukan, igwa kitang mga minerals, igwa kitang kadakol-dakol. Malangan ang West Philippine Sea, gustong angkinon kang China. Tano, igwa dyan mamimina, mayamano na maray. So sa totoo lang, mayamano ng Pilipinas, alagad ano takadakol ang nagugutom. Ang rason, kulang ang integridad, kulang ang kaimbudan, katapatan, asin patriotism, kulang o kung kulang, kundi nawawara. Taano, mahihiling ta iyan. Sa satuyang enot na babasahon mga tugang na ginuno sa libro ni Propeta Isaías, may hapot ang Diyos sa mga sa banwaan. Taano ta ginagasto nindo ang sa indong kwarta sa bako man nakakanon, ang sa indong pinagpagalan sa daiman nakakabasog. Hararom na maray na hapot ini. Dahil mga tugang, bako san ining manunungod sa pagkakan, bako man manungod sa kwarta, kundi ang hapot kang Diyos, manunungod sa ano talaga ang hinahanap kan puso nin tao. Ano talaga ang ang makakabasog sa satuya. Kadakol na mga tao ang nagtutubod na pag mayaman ka na, magiging maugma ka na. Magiging maugma ka na kung ang iba nag-iisip na pag nagkaigwa ka ng kapangyarihan, pag nagkaigwa ka ng impluensya, yan, mahalangkaw na posisyon, magiging panatag na ang sa imong pagkabuhay, may ka nang hahanapon pa. Alagad ta, no ta, dango ganindo, ano takadakol ang mga mayaman ang dai pagiraray nakokontento. Ano ta, may mga pangyarihan, padagos pagiraray nagtitipuning kayamanan, maski na nga ni igwana sinda. Ano ta, may mga taong handang maghabon,
ning bilyon peso dawaan sa indang kayamanan ang sa indang property da ininda kayang gastuhon sa entire life. Sa entire indang pagkabuhay da ininda kayang ubuson alagad naghahabon pa manggiraray. Taano dahil mga tugang ang gutom, ang tunay na gutom day kayang basugon kan kwarta. Igwang duwang klaseng pagkagutom. Ang gutom na kan satuyang hawak, iyo ini ang nahiling ni Jesus sa satuyang ibanghelyo. Ribu-ribong tao, sabi di 5,000 katawo, kalalakihan lang, mga day kabilang ang mga aki sagud mga babayi. Kan mahiling ni Jesus na sindan nagugutom, gutom, physical hunger, nahirak sa inda si Jesus. Kaya dahil niya sinabihan na, gurutom ka mo, problema nindo yan. Dahil niya sinabi, magtios ka mo. Kundi ang sinabi niya sa iyong mga disipulo, tawanan ninyo sindaning kakanon. Magayon na maray mga tugang na pinapahiling sa satuya ang puso ni Jesus. Dahil niya binabaliwalaan sa tuyang pisikal na pangangaipo. Kaya nga ni pagkatapos kan milagro, 5 tinapay, gusto niyang maintindihan ta ang sarap pang pagkagutom na urog na mahalaga. Ano iyan? Ang pagkagutom kan sa tuyang kalag. Kaya mga tugang, kung hihilingon ta, kung sa tuyang duro kagun ang milagro nangyari, ini mga tugang, pinadakol ni Jesus ang tinapay, alagad daiduman, natapos ang istorya. Dahil ito mga tugang, naging paagi, pasiring sa mas mahalaga, ano yan? Ang Eucharistia. Eucharistia. Narisa dito ang ginibo ni Jesus sa surat sa Ebanghelyo niya tungkol yan. Anong ginibo ni Jesus? Kinuha niya ang tinapay, nagtingkalag, nagpasalamat, binaak, dangan itinauso sa iyang mga disipulos. Sa inindo iyan nadadangog. Nagkuha siya ng tinapay, nagpasalamat, binaak, dangan itinauso sa iyang mga disipulos. O sa inta iyan nadadangog. O tama, yes. Kang ultimong pamanggi, iyan ang ginibo ni Jesus. Sa misa, iyo yan ang nadadangog ta. Asin iyo man iyan, arog kayan ang pagkasurat ni San Mateo sa satuyang ibanghelyo ngunyan. So kaya, itong 5 tinapay, nagbasog sa satuyang sa hawak. Alagad ang Eucharistia, itinatao ni Jesus ang sa iyang sadiring hawak, tanganing basugon ang satuyang kalag. Mga tugang, pwedeng ang buhay kan tao, ang tao pwedeng mabuhay ning nagkapirang aldaw na mayong kakanon. Alagad ang kalag na haloy ng dai nagdudulok ki Kristo, luway-luway na nagluluya. Kaya pag nagugutom na ang kalag, naghahanap inining salang pagkakan. Ano iyan? Ang iba, nalululong sa bisyo. Ang iba, nahuhumaling sa kapangyarihan. Ang iba, dai nakukontento kung ano ang igwasinda. Asin ang pinakamakulog mga tugang, ang iba nagiging uripon nin kasakiman. Mga tugang, kadakol ang nagsasabing ang pinakadakulang problema kan Pilipinas, korupsyon. Totoo iyan. Alagad mga tugang, ang korupsyon actually, bako iyan ang helang. Ang korupsyon, bako iyan ang helang. Ang korupsyon sa tuyang nasyon, saro sa ng sintomas, saro sa ng sinyal, sarong simbolo, kan mas hararom na helang. Ano iyan? Ang espiritual na pagkagutom. Dahil mga tugang,
Kung ang Dios mayo sa puso kan tawo, mayong halaga ang konsensya. Pag alagad ang puso, dahil nababasog ki Kristo, naghahanap inining ibang makakabasog. Kaya nga ni, dawa milyonaryo na, dawa gusto pagiraray bilyon-bilyon. Dawa makapangyarihan na, gusto pagiraray magtaas paan sa iyang kapangyarihan. Kaya dawa, sobra-sobra ng kayamanan, naghahabon pa giraray. Kaya dahil kita magngalas kung taano ta may mga opisyal na nasasangkot sa plunder. Igwa bagang sarong opisyal, igwang sarong opisyal na nakulong na dahil sa plunder, pinadulag, siguro ta kairiba, pinadulag, ngunyan, nakulong na naman, the same case, o ngunyan, pinaluwas na naman, mapuon na naman, mayong kararayaan. Ini mga tugang dai ini gutom sa kakanon. Ini mga taong ini dai ini gutom sa kakanon. Gutom ini sa Dios. Dawa pa magparagamit kang Bible passage. Susog kisan Mateo Kapitulo. Dawa magparagamit kang Bible passage kung si Jesus dai tunay na yaon sa imong puso. Ma-aspire kaning kapangyarihan, kayamanan, maghahabon. Sa totoo lang mga tugang, ang kada peso na hinahabon sa kabankan sa tuyang banwaan, kakanon na hinahabon kan mga pobre na yaon na sa lamesa. Ang lambang peso na hinahabon sa kabankan banwaan, classroom kan mga estudyante, kadakol estudyante ang mayong classroom, hinahabon. Ang lambang peso na hinahabon sa kabankan banwaan, bulong kan mga naghehelang sa ospital, mayong pambakal. Asin ang urog pa, ang lambang peso na hinahabon sa kabankan banwaan, hinahabon, dango ganindo, hinahabon ang futuro kan sa tuyang mga kaapian. Hinahabon ang futuro kan masunod na henerasyon. Mga tugang, ano ko yan, 2026, no rin na ang eleksyon. 2 taon may eleksyon na naman. Alagad mga tugang ang ugat kan korupsyon, ba dahil nagpupuon sa eleksyon, nagpupuon iyan, ngunyan, nagpupuon iyan sa klase kang konsensya na igwa kita. Madali yung kitang mambasol. Ano, mga politiko, na iguana, naghabon pagiraray, mali-maleta, hapot. Paano sila naging opisyal? Paano sila nakadyan sa pwesto? Si Isay ang naglaag dyan sa inda. Isay, kita. Tapos mareklamo kita, pero pag abot kan eleksyon, anong ginigibo ta? Si itong magtao sa kuning kwarta, iyo yan, ang sa kuyang bubutuhan. Maras nun pa yan, pare-parehas man sana iyan. Maras, mas maray na ini, at least may nakuha akong kwarta, ta kung isa'y mangganyan, pare-parehas man sana yan. O ngunyan, mareklamo kita. Sa totoo lang, dai mawawara ang korupsyon, kung dai niya to, pupurmahon ang satuyang sadiring konsensya. Tapag da ipormado ang satuyang konsensya, madali untang ipabakal ang satuyang boto. Madali untang ipabakal ang satuyang prinsipyo. Kapag nasanay na kitang ipagpabakal ang katotohan para sa pansadiring pakinabang, luway-luway, tinutugutan tang mas maglobo pa ang korupsyon sa satuyang banwaan. Kaya mga tugang pag-abot kan mga pirilian, madali tang ipabakal ang satuyang boto. Bako dahil kulang kita sa kwarta, bako dahil kulang kita sa prinsipyo, ang laban sa korupsyon
nagpupuon, bako dai nagpupuon sa Comelec, nagpupuon iyan sa altar. Taano, sa altar, pinupurmaan sa tuyang konsensya. Digdi kita tinutukdoan kan Dios na maging maimbod, maging tapat, maging makatutuo, asin maglingkod sa satuyang kapwa. Iyon ni ang dahilan kung taano ta napakahalaga kan Eucharistia. Bako lang ini pagkakan kan kalag, kundi ini pagkakan kan nagkan pagbaba kang gustong kan puso na gustong magbago. Kaya lambang komunyon minalaog sa satuya si Kristo sa satong buhay asin luway-luway kita nagiging arog sa saiya. Kaya mga tugang lambang Katoliko na igwang tunay na nabubuhay susog sa Eucharistia, kung ang gabos lang na Katoliko nabubuhay sa Eucharistia, mas dikit na ang magiging parahabon, mas dikit na ang mandaraya, mas dikit na ang mga kurakot, mas dikit na ang dai, mas dikit na ang manlalamang sa iba, mas dakol na ang magiging tapat, mas dakol na ang handang magsakripisyo para sa iyang kapwa. Asin mas magiging ang marahayan sa tuyang banwaan. Sana all. Ano ta sana all? Pira ang Katoliko sa Pilipinas. Susog sa survey, 85 to 90 million. 85 to 90 million na Pilipino Katoliko. Pero sabi kan sarong obispo, gamiton ta ang pulpito, gamiton ta ang influensya kan simbahan, tanganing iidukar ang mga tao. Sabi man kan sarong nagsimbag si sarong obispo, ang sinasabi mong influensya sa idea lang iyan nag-exist. Tano? Idea lang. Tano? O pira ang, igdi lang sa satuyang parokya, sabihon ta, pira ang Katoliko igdi. Pira ang Katoliko sa satuyang parokya. Igdi lang sa Old Moriones, pira 18,000. O 18,000 ha? 18,000. Hapot. Sa 18,000, pira ang nagsisimba duro Domingo? 15,000. Nagingirit ka mo. Sige, sobrado, 10,000. Nagsisimba duro Domingo ha? 10,000. Dae. 5,000. Dae pa. 2,000. Dae pa. 1,000. Dae pa. Pira kita digdingon yan, magsanggatos daw kita. Sumot sabihon, 18,000 Katoliko, pira lang ang nagsisimba. 200. Paano mo matutukduan? Paano mo ipaparealisar ang importansya kan pag-ako kan hawak ni Kristo? Kaya sabi katong obispo, sarong obispo, ang satuyan na sa nangayang nakakaputan ng mga Katoliko, ang mga estudyante sa mga Catholic schools, Ateneo, Kolehiyo, UST, yan, mga Katolikong eskwelahan, iyon na lang yan ang satuyang nakakaputan. Kaya, mayo talagang influensya. Bako lang iyan. Dahil ang Katoliko, bako lang iyan, tinatawanan kita ng freedom na pilion mo ang sa imong pipilion susog sa imong konsensya. May nganing konsensya, that's the problem. Kaipuhan ang formation, kaipuhan tukduan. Paano matutukduan? Daingani naglalaog sa simbahan. Sayang, magiging mamarahay-kutan sa tuyang banwaan kung bukas lang ang satuyang puso na iforma, bukas lang ang satuyang puso, tanganing ako untas si Jesus sa satuyang kalag, sa satuyang
ang Eukaristiya, ako unya to si Jesus sa satuyang sadiri. Dahil kung dai iyan, dai mapupormaan sa tuyang konsensya. Pero ang good news mga tugang, dangugan nindo ang good news, daw nga araw kita kanikatagas kang puso. Ang Diyos dai nagsasawa sa satuya. Ang Diyos dai nag-uuntok. Maray sabi ko, maray nga ni ang Diyos bakong arog sa tuya. Maray nga ni ang Diyos bakong arog sa kuya. Na, okay, magkakaigutang formation, nagpaapod, nag-abot sana, 2, 3. Kung habo nindo, di dae. Dae na lang kitang formation. Pero ang Diyos dae, dawa dae nagdadangog ang tao, padagos ang Diyos nag-iimbitar sa satuya. Kaya nga ni sa inot na babasahon, ano sinasabi ni kan Diyos sa inot na babasahon? Madya, mag-inom ka mo nin arak asin gatas, daing bayad. Madya, magkakan ka mo, mayo ning bayad. Padagos ang imbitasyon kang mahal na Diyos, alagad, nagdedepende yan kung dadangugon ta o dae. Sabi ni Jesus, an magkakankan sa kong laman, mag-inom kan sa kuyang dugo, magkakaigwanin buhay na daing kasagkuran. Itinao niya na sa satuya an sa iyang hawak, an sa iyang dugo, tanganing satuyang kakanon, daig ka na mapamulino, daig ka na mabalad, daig ka na matarok, daig ka na mabalad, daig ka na maluto. Anong gigibuhon mo? Manganga ka na sana, hawak ni Kristo. Dai pagiraray. O ano na sana ang dapat gibuhon? Sabi ni Jesus, madya ka mo sako, kamo gabos na napapagal. Dawa gura nung imbitasyon, kung dai kita masimbag. Mayo man iyan. Kaya kaipuhan tang dangugod an sa iyang tingog. Aram po nindo kung taano, kung dadangugon talangan sa iyang tingog, mawawara ang pagtios, mawawara ang korupsyon. Dai bakong mawawara ang korupsyon. Imagine mo sana ha? Kung si Jesus ang sentro kan sa imong buhay, in all honesty, in all sincerity, dawa tawan ang kaning mali-maletang kwarta na hali sa illegal, masabi ka, dae ko yan kukuunon dahil ang importante sa bako yan kundi si Jesus. Kaya sabi ko subago, ang korupsyon, bako yan ang helang, sintomas yan kan mas urog na helang, ano yan? Ang pag-ako kay Jesus sa satuyang pagkatao, sa satuyang kalag. Kaya mga tugang, kung sabi ni San Pablo sa satuyang ikaduhang babasahon, this is the good news, mayong makakasuway sa satuya sa pagkamuot sa Diyos. O kinakanta tabaga ini, walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Bakong korupsyon, bakong pagtios, bakong kawaraning hustisya, padagos kitang kamumutan kan Diyos. Magdangog kita sa dai sa iya, padagos niya kitang kamumutan. Ha? Magdangog kita sa iya o dai, padagos niya kitang kamumutan. Kaya lang, pag dai kita nagdangog sa iya, igwa man kitang kalalagyan. Tandaan ta, ang Diyos dawa mahihirakon, igwa siyang hostisya. Igwa mga tugan sa rong katikista, gurang na katikista, na nagsinabihan niya sa iyang makuapo. Sabi niya, mga nonoy, mga nini, tandaan nindo ini. Kung ang tulak kan sarong tao, kung ang sa indong tulak, iyong permindindong gusto nindong basugon, maabot ang aldaw na daina kamo makukontento.
Alagad kun ang kalagnindo ang sa indong pakababasugon, lalong-lalo na kay Jesus sa Eucharistia, makakanood kamong makontento, magiging tapat, magiging mamumuton. Nagadan si gurang nakatikista, pagkatapos ning halawig na taon, sabi kan sa iyang mga makuapo, mayo po sa muyang winalat na pamana ang samuyang si Lola. Pero ang binayaan niya sa samuya, iyon ang pinakamahalagang mana. Ano iyan? Ang pagkamuot kay Jesus sa Eucharistia. Asin iyan ang kayamanan na dai nungka maaagaw sa samuya. Kaya mga tugang, ang kaipuhan kang Pilipinas, bakusan ng pagkakan, bakusan ng kadakol na proyekto o kadakol na batas, ang kaipuhan kang Pilipinas, ang mga pusong nagpapabasog kay Jesus, lalo na sa Eucharistia. Dahil ang taong basog sa Eucharistia, bakusan ng dahil na siya madaling magutom dahil siya magugutom sa kasakiman, ang pusong pano kang Dios dai ipagpapabakal ang sa iyang konsensya. Ang sosyudad na may malinig na konsensya, iyo ang magkakapagpatindog nin sarong nasyon na may tapat na asin may kaaraman, asin may tunay na pag-asa. Tandaan ta, dahil kita magkakaigwang tunay na pag-asa kung si Jesus mayo sa satuyang puso. Amen. Amen. Matindog kita. Nagtutubod ako sa Dios, amang makakamuhan, kaglalangkan langit asin daga, asin keso Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungan daw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos sa mga makakamahan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakilabang ni mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkamuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasakuran. Amen. Mamibig kita sa Diyos Ama na sa paagi ni Kristo sa iyang aki, nagsabi, ano man nahagado nindo sa Ama, itatao sa indo. Panunin pagtubod asin pagsarig, minadulok kami ngunyan sa imo bilang sa imong mga aki, sa lambang kagadan sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa bilog na simbahan, na siya maging simbolo nin pagkasararo sa tahaw nin pagkabaranga asin pag-iriwal, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nasa gobyerno, na sindaman magkasararo, tanganing maging mauswag ang sa tuyang nasyon, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nagtitios, mga dukha, nalugod mamutanginda ang pakisumaro sa saindang kapwa, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa sato na uya digdi, na sa paagi kan Eucharistia, kita magtalubo sa pagkasararo asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ninanyugaan pamibi kan sa imong banwaan, ipadara mo ang sa imong espiritu nin pagkamuot, tanganing kami magtalubo sa imong pagkamuot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang tangan sa ko sin sa indong atang magkanigong akon kan Dios amang makakamahan. Ako on manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurabayan ka sa iyan ngaran, para masapakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kaugaying pabanala ining mga dulot asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakripisyong espiritual himuha kami mismo na daing tapos na atang huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minasa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama Dios na makakamahan asin daing kasagkuran taan mga aki na harayong isiniblag sa krimen nin kasalan binuot mong tiripunon giraray sa imo huli kan dugo kan aki mo asin sa bagsikan espiritu tanganing anbanwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad para sa kumawan kan manlain-lain mong kadunungan mamidbida na simbahan hawak ni Kristo templo kan espiritu kaya kaya kan mga koron ni mga angheles nag-uumaw kami sa imo maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Palagan ang minadigdig sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, burabon ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka na bunkan sa imong espiritu, at anganing para sa maging hawak asin dugo ni Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Kansya sa rugaring nabuot pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin nagpasalamat, binaakini asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siriman pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis sa singiraring pasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon Indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Bigay ning tinapay, kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo sa kod na ikamagdatong. Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagkagadahan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinamang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa iyong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban,
tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakang sa Santo Papa, si Leo, asing kan sa mong obispo, si Rex Andro, asing kan gabos na klero. Siring man girong dumaan sa sayong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaong kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na kan Dios, kay ba ni San Jose, ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaidtupa, nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na dahi kasagkoran, mag-umawa sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya, sa imo Dios sa mong makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama nyamo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warason sa mga alaw niya mo ang katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Huli ta sa imon kahadean na sinang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara ka mga sa alangkan kinaban, paladan mo hinapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, maumayan.
kita. Kagurangnan, antabay kan daing tapos na tabang ang mga binabago mo, huli kan langit no na atang, asin sa daing untok na pagsurog sa inda, pagkanigo asindang magkamit kan daing tapos na pagtubos, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkakapirang anunsyo. Padagos po ang satuyang recruitment kang Catholic Faith Defenders, as in pilgrimage to Japan, magdiyan na lang po sa opisina. Pizza 30 kan Agosto, 30th Foundation Anniversary, katagod kani, igwa kitang gibo na fun walk sa August 22, Saturday, mapon alas 4:30 nin aga. Ang registration is 300, may t-shirt na yan, igwa pang isnakan. Sa Pizza 30 aga, magkakaigwa ng motorcade alas 6. Si mga gusto pong mag-iba, kanyang sasakyan, hali sa parokya, pasirang sa may iba, pagkatapos mabalod-balod, then back to the parish. Pizza 20 hasta 28, yun, misa, novenary mass, in honor of Divino Rostro. Kaya digdila kalagang Divino Rostro. Dahil sa Pizza 28, gigibuhon ta ang traslasyon pasiring sa OLPC, asin duman pupunan man yato ang novena in honor of Our Lady of Peña Francia. So kaya yan po sa tuyong mga schedule. Salamat po kan sa indong padagos asin danay na pagsuporta sa pangangaipo asin proyekto kan sa tuyang parokya. Dios po ang magbalos sa Indo Gabos. Matiindog na po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamot sa Dios, asin paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa asan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa